lalu. Dari pertama kita bertemu, kau setuju. Tak persoalkan itu. Jadi mengapa baru sekarang menjadi masalah? Jadi mengapa baru saat ini kau kepikiran dan selalu meributkan kamu bosan? Apa kamu jenuh? Atau kau butuh waktu untuk menyendiri? Mungkin kita terlalu lama, mungkin kita terlalu sedih, selalu bersama-sama. Entah kau tahu lagi mencintaiku atau ada orang lain di hati. Mungkin kau telah melakukan sesuatu hingga kau merasa bersalah, lalu mencari-cari kesalahan. Jadi mengapa baru sekarang menjadi masalah? Jadi mengapa baru saat ini kau kepikiran dan selalu